E posicion di partido AVP, señor presidente, den e gobierno aki, el a bisa un rato pasa cu e Rijkswet anterior tawata un metemento den nos Constitucion y un cambio, un ingreep cu no ta na su lugar. Pregunta na e Prome Minister ta si ainda e ta mantene e pensamento ey, señor presidente, paso awe nos tin un partido Futuro cu ta coalicion di dje, señor presidente, cu ta bisa cu nan si ta kere den e metemento di den nos statuut, señor presidente, cu tabatin anteriormente ariba e trabou cu como Parlamento nos mester por haci. Dicon e ta importante, señor presidente? Pasobra awe tur hende ta papia bunita, tur hende ta papia cu nos ta bezig negocia. Nos tin 5 aña ta negociando, señor presidente. Y ainda awe den e sala aki cu prensa presente, nos yonki den 21 miembro, un haya sa ainda kico e Rijkswet ta bay encera. Señor presidente, esey ta e punto. No, awe nos ta sinta, nos tur ta papia bunita, nos ta adding on riba 5 aña, señor presidente. Anto ayera, señor presidente, y e pregunta ta bay na gobierno, den un encuentro cu e lidernan, presidentenan di Eerste Kamer, Tweede Kamer, señor presidente, feinan nos mester a haya sa, e lider di fraccion, señor presidente, cu pa loke ta trata e Rijkswet bieu y e nobo, un diferencia grandi ta e hecho cu a saca e normanan for di un ley di Reino y cu e normanan ey ta bay bin di un ley local, señor presidente. Anto mi pregunta ta den mesun rosea atrobe, pues seis cosnan cu nos mester haya sa den e sala aki, señor presidente, con ta bay regla y con nos ta bay sigura, señor presidente, cu netamente e exit clause, loke awor referi na dje dor di Rijksfinanciën como si mi integral e escape tambe cu por existi pa loke ta trata IMF su recomendacion cu tin, señor presidente, nos ta di acuerdo tambe cu nan. Esey no tin problema. Mi pregunta na gobierno ta, señor presidente, un biaha cu nos regla normanan di nos ley local, pero cu condicion pa nan wordo e supervision riba dje no continua, señor presidente, ta hinca den un Rijkswet di Reino, señor presidente, caminda cu ta Conseho di Minister di Reino ta bay dicidi, señor presidente, ki seguransa nos tin cu esaki ta bay wordo cumpli cu ne? Paso si no, señor presidente, nos no mester ta sinta na 5 aña di discusion, toch? Si ta djis baha porcentahe na 3,4%. Si ta asina bunita cu nos por inverti den dje, señor presidente. Si ta asina neshi cu djis normanan nos mester regla, awor cu IMF a duna un recomendacion, segun mi, nos por pasa ley awe mes. Awe mes, señor presidente. No tin un discusion pa awor hiba, mas ta ken aki den un ke baha y spaar 10 miyon aki. Ken aki den, señor presidente, un ke baha di 6,9% pa 3,4%? Ken aki den, señor presidente, no lo ke pa nos regla den nos ley local y no e un manera cu awor bisa cu ta den Reino. Anto, señor presidente, nos por keda cla awe. Pero nos no por keda cla, ta pidi sentimento nacional, ta bisa cu ta done deal, señor presidente, pasobra e detaye, e devil is in the detail. Ta ey nos tin cu warda wak con e ta wordo regla, señor presidente. Si no, nos tur ta vota unanimamente p'e. Cu mi no ta equivoca, e pregunta ta bay na ministernan, con para cu mocion di Staten, ora ami no ta ey, pero cu, entre otro ministernan cu ta sinta awe, y por ta hopi di nos cu no ta ey, cu awor vota unanimamente p'e. Unanimamente. Partido Raiz e tempo ey, miembro independiente cu awe ta Futuro, AVP y MEP, señor presidente, a vota na fabor di e contenido di mocion ey. Mi ta puntra gobierno awe, ta bay wordo respeta y ta bay ta parti di e acuerdo cu nos ta bay yega den dje, señor presidente? Of nos a cambia di opinion, nos a flip-flop atrobe, pasobra nos ta sinta den gobierno?